Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Just needs to be moved. Well, somebody could move it for me. What's that? Because I can't see What do you mean? my microphone. Oh. Narayanam Namaskritya Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam Naram Chaiva Narottamam. Devim Saraswatim Vyasam Devim Saraswatim Vyasam. Tato Jayam Udiraye Tato Jayam Udiraye. Nashtapraishu Bhadreshu Nashtaprayeshu Abhadreshu. Nityam Bhagavata Sevaya Nityam Bhagavata Sevaya. Bhakti-uttama Shloke Bhagavati-uttama Shloke. Bhakti Bhavati Naishtiki. Bhakti Naishtaki. Today we're reading from Srimad Bhagavatam Canto 10, Chapter 33, the Rasa Dance, and it'll be the last verse in the chapter, and that's text number 39. 今日は、シューマッドバガウタム第10巻第33章、28節でこれは、この章の終わり、ラサダンスというタイトルのこの章の終わりの節ですね。これをやります。39節。すみません。Vikriritam Brajavadurbiritam cha Vishnu Vikriritam Brajavadurbiritam cha Vishnu Punashinuyat Atavarna Yedya Jagaguntu Anashrinuyata Attavaranaya Bhagavati Pratilabhya Kamam Indama Bhagavati Pratidabhya Kamam Ashvapahinothyacharina Dhira Vidrotam Asvahi Noti Achirina Diraha
क्रीडितं व्रजवधूर्भिरिदं च विष्णो विक्रीडितं व्रजबहुभिरितं च विष्णो अन्वतो नृशृणुयात् अथ वर्णयेद्य श्रद्धान्वितो अनुशृणुयात् अतः परां प्रतिलभ्य कामम् भगवति कामम् अहिनोत्य चरीन धीरा Vedrogam asura apahinoti achitena dhira दुर्भितं च विष्णो Viduridam uraja bahuridam vishnu idam अथ वर्णयेद्य Vidu भक्तिं परं भगवती प्रतिलभ्य कामम् Param Bhagavati Pratilibhyakama kamam स्वपहिनोत्य चरीन धीरा Vedrogam asura Hapinoti apahinoti Achirena achitena Dhira dhira दुर्भितं च विष्णो Vikritam Vrajavadubiridam Cha Vishnu तो न शृणुयादथ वर्णयेद्य Shraddhanto Vino Shanayat anushirinu yad Tavarnayedya atavarana yedyaha प्रतिलभ्य कामम् Bhakti Param Bhagavati bhavati Pratilibhyakama atilabhya kamam मश्वपहिनोत्य शरीन धीरा hridrogam Vidrogamasva ashiru Apinoti apahinoti Achirena achirena Dhira dhira And have everyone on mic because it's out of sync, you know. Is that what you usually do? Yeah. Okay. Dozo. Viditam Raja Vidur Idam Cha Vishno Vikri Vikritam Brajavadubiridam Cha Vishnu Adam Vito Nishunayat Atavarna Yedya Shraddha Shraddhavito Nishunyaya Atavarnayedya yedyaha Bhava Bhakti Pratilabhya Kamam Bhaktim Bhaktivana Bhagavati bhagavati Pratilabhyakama pratyakamam Vidrogam Ashvabhitino Yacharena Dira Tridro Kam Vidrogamasva asuru Apinoti Achirena aparadoti Dhira achirendira Vikriditam Vrajavadubiridam Cha Vishnu Vikri Iditam prajabahuvir idam cha Vishnu श्रद्धान्वितो निषण्यात् अतवर्णयेद्या Shraddha Shraddhanvito no shurinu yad atavana yad yaha भक्तिं परां भगवती प्रतिलभ्य कामम् Bhagavatam param bhagavati pratidabhyakamam हृद्रोगमस्व अपि अचिरेण धीरा Tridro Shridrogam asuru apahinoti achirena dhira Hare Krishna. Vikritam brajabhivavidam cha Vishnu. विक्रीडितं व्रजवधूभिर्येण Prajabhavir विष्णु cha Vishnu Shraddha aneto anushriyat atho varnaeja. श्रद्धान्तो Shraddhanvitano shurinu yad निष्ण्यादसवर्णयेद्या atavarnayedva yah Bhaktim param bhagavati pratilabha kamam. भक्ति Bhakti परम param भगवती bhagavati प्रतिलभ्यका pratyakamam Rituraga mashu apihinoti ochirena dhira. Tridro Hridrogama asuru अपनोति apahinoti चिरेण धीरा achirena dhira Vikriditam Vikriditam in sporting. Asobukoto Asobakoto Vrajavadubi, Raja Rajavadubi young women of Vrindavan. Young Women of Vrindavan Vrindavana no
若い乙女たちと idam, ダン this, これは cha, じゃ and そして Vishnu, ビシュヌ by Lord Vishnu, 主ビシュヌによって Vishnu niyote, Shraddha Anvita, ジャガアビタ faithfully, 忠実に Chujitsuni, Ashrinuyat, アッシュヌヤート hears, 聞く Kiku, Ata, あた or あるいは Varna Yet, バルナエート describes, 述べる Ya, や who, である何々は Bhaktim, バクティン devotional service, 献身奉仕を Kenshin Oshio, Param, パラーン transcendental, 超越的な Hikina, Bhagavati, バガバティ unto the Supreme Personality of Godhead, 思考人格心に Pratilabhya, アティラビア obtaining, 得ている Kamam, カーマ material lust, 物質的情欲を Hrit, フレ in the heart, 心の中に Kokoro no Nakani, Rogam, ローガン the disease, 病気 Byoki, Ashu, アシュー quickly, 素早く Subayaku, upon Apahinoti, アパヒノティ he drives away, 彼は追い払う Achirena, アチレーナ without delay, 遅れることなく Dhira, ディーラ sober, 真面目な Translation, anyone who faithfully hears or describes the Lord's anyone who faithfully hears or describes the Lord's playful affairs with the gopis of Vrindavan will attain the Lord's pure devotional service. Thus he will quickly become sober and conquer lust, the disease of the heart. 翻訳です。ブリンダーバナの若いゴーピーたちとの遊び心あふれる主の物語を誠実に聞いたり述べたりする人は誰でも主への純粋な献身奉仕を達成するでしょう。このようにその人はすぐに真面目になり心の病気である情欲を克服するのです。はい。Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, Srila Prabhupada Ki. The extraordinary power of Lord Krishna's conjugal pastimes is clearly revealed here. 主の男女愛の遊戯の想像もできない力はここではっきりと明らかにされています。Qualitatively, the Lord's spiritual loving pastimes are the diametric opposite of material lusty affairs, so much so that simply by hearing about the Lord's pastimes, a devotee conquers sex desire. 主の精神的愛の遊戯は質的に物質的な常時とは全く異なるので、主の遊戯についてただ聞くだけで献身者たちは性欲を克服します。
By reading pornographic literature or hearing about material romance, we certainly do not conquer sex desire, but rather increase our lust. ポルノ文学を読んだり、あるいは物質的なロマンスな話を聞いたりするだけでは、絶対に性欲を克服できず、むしろ情欲が増加します。But hearing or reading about the Lord's conjugal affairs has exactly the opposite effect because they are of the opposite nature, being purely spiritual. しかし、主の恋愛物語を聞き、読むことは、本質的に全く正反対で、純粋に精神的なので、まさしく正反対の効果があります。Therefore, it is by the causeless mercy of Lord Krishna that he exhibits his Rasa Lila within this world. ですから、主がラーサリーラをこの世界で披露してくださったことは、主クリシュナの原因のないお慈悲によります。If we become attached to this narration, we will experience the bliss of spiritual love and thus reject the perverted reflection of that love, which is called lust. もし私たちがこの物語に執着すれば、精神的愛の至福を経験し、こうして情欲と呼ばれるその精神的愛の曲解された繁栄を拒絶できます。As nicely put by Lord Krishna in the Bhagavad Gita 259, param drushva nivartate, once having directly experienced the Supreme, one will not return to material pleasures. バガバットギーター 2-59 で、主クリシュナはパランドゥリシトバーにバルタって、思考史を一度直接経験すれば、その人は物質的快楽に戻らないという素晴らしい言葉をおっしゃっています。Thus end the purports of the humble servants of His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada to the 10th canto, 33rd chapter of the Srimad Bhagavatam entitled The Rasa Dance. これで孫子 A.C. バクティベーダンタスワミ・プラブパーダのつつましい使い人によるシュリマット・バガバタム第10編第33章ラーサダンスの要旨解説を終了します。I have my respectful obeisances to His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. 私の尊敬の礼をエイシバクティベラントスワミシューヤパラパダに捧げます。To all the previous acharyas そして先祖からのアチャリアたちに、 and to the assembled devotees. そしてここに集まったすべての献身者たちの皆さん、 Vancha kalpataruscha kripasindevacha patitanam pavanebhyo vaishnavas. This is a well-quoted verse これは非常にうまく引用された説です。because it is a summation of the chapter. It's a summary statement of the effect of reading this chapter. でこの章を読んだその影響というのがどういうものかということが要約されています。Early in the Bhagavatam, we hear from Sutta Goswami バガバタムの最初の頃にはスータ・ゴスワミがお話をしていました。the power of hearing about Krishna. クリシュナのことを聞く力ということについて。Prabhupada quotes a paragraph from the second chapter of the Bhagavatam. プラブパーはバガバタムの第2章からの引用をしています。That starts Shushu Shoshadhanasya Vasudeva Kataruchi Samhat Sevaya Vipra Punitirtana Shevana, which means that by association and service with and service to devotees, one develops a desire to hear about Krishna. ディボティとの交際によってクリシュナのことを聞くというその願望を発達させていくことができる。It continues by saying that the topics of Krishna are non-different from Krishna himself. クリシュナのお話というのはクリシュナご自身とは何の変わりもありません。And names Krishna as Vidhunoti, the one who helps us to remove the
any obstacles from within our heart. でクリシュナの名前というのをビルノティと言って、私たちの心の中にある障害物を取り除いてくれます。He does so particularly for those who are eager to hear about him. 特にそれを聞きたいと強く願っている人たちについては、そういうことが起きるんですね。And then it continues by saying that those inauspicious thoughts within our heart are gradually diminished by the power of the hearing Krishna Katha. そしてクリシュナ方を聞くことによって、私たちの心の中にある不経験な心というものが、消されていきます。And then there's a time, tada rajas tamo bhava, kamalubhadayasya, that by hearing, when has risen above the three modes of material nature. そして聞くことによって、物質の三様式を乗り越えることができます。And the obstacles are listed, kama, lobha, でその障害物というのは何かというと、カーマ、ローバと呼ば lust れるものです。 and greed. 情欲と、強い願望ですね。Gambudas. So there's a way that there is a time at which, or a stage at which, by hearing Krishna Katha with faith, one comes to the level of Shuddha Sattva. でクリシュナのお話をその聞くことによって、シュダサトバの段階にまで、登ってくることができます。Tada rajastamo bhava kama lubhadayasya cheta iter anavidam stitam sattve prasidati. Sutta Goswami says one becomes situated in sattva. でスータ・ゴスワミはそういう人はそのサトバの段階に、位置されるというふうに言っています。Our acharyas say this sattva mentioned by Sutta Goswami is not ordinary goodness, it's Shuddha Sattva, or above all the modes of material nature. でアチャリアたちが言っているのは、そのサトバというのは普通のサトバとは違って、その精神的な超越的なサトバである。And how is it achieved? それをどういうふうに手に入れることができるんでしょうか。 By hearing about Krishna. そういうクリシュナのことを聞くことによって。As is mentioned in the first sentence here, Krishna's pastimes have a special potency. この最初の、ここの説の最初のところで言われているように、クリシュナの娯楽の活動というのは特別な力があるんだ。Then Sutta Goswami goes on to describe Evam Prasanna Manaso Bhagavat Bhakti Yogata Bhagavat Tattva Vijnana Mukta Sangha Sajayate. Once one rises above the three modes of material nature, one's mind becomes happy. で、スータ・ゴスワミが続けているのは、その物質の三様式を乗り越えると、どういうことになるかというと、幸せになる、ハッピーになると。And the parallel verse is in the Bhagavad Gita, which is actually quoted by our acharyas in relationship to today's verse. で、今日の説と並行して、そのバガバダギーターの説を引用されているのがあるんですね。Brahma Bhuta Prasannatma Nashochati Nakamshati Samak Sarveshu Bhuteshu Madbhaktim Labate Param. That once one has risen above the three modes of material nature, one becomes naturally happy. 一旦その物質の三様式を乗り越えると、もう当然幸せになる、ハッピーになる。And one sees the unity of all living entities. そしてすべての生命体がその一体であるということを理解することができる。And there's no more hankering or lamentation. そしてそこにはいろんなことを求めたり、そして嘆いたりすることもない。And Krishna says, from this position, Mad Bhaktim Labate Param, one may then proceed into the stage of relationship with Krishna. でその状態に達して初めて、クリシュナとの関係を持つことができます。And Sutta says, Vidyate Hridaya Grantish Chidyante Sarvasamshaya Shiante Chasakarmani Jushte Vatmanishvare. It's at this stage that all of one's misconceptions about oneself and the world are smashed. でそこではその自分自身に対する誤った考え方、そして他の世界に対する誤った考え方、それらがすべて崩壊してしまう。At that point, one sees, quote, unquote, the self as master.
で、その時に初めて括弧ですね。 And this 自分 means 自身をそのマスターとして見ることができる。 and this means two things. One is one recognizes oneself as different from the body and as part and parcel of Krishna. で、それは2つの意味があって、1つは自分自身がそのクリシュナの一部分であるということ、そして自分はこの肉体ではないということがわかるということです。 One also sees Krishna as Atmanam Akilatmanam, that he's the soul of his soul. そしてクリシュナこそがその魂の魂であるということもわかります。 Today gives the very clear directive that one should hear about Krishna. で、今日の説ではもうはっきりとね、そのクリシュナのことを聞かなければいけないというふうにな教えがあります。 And especially one should hear Braja Badur Virahamcha Vishnu, the pastimes of Krishna in Vrindavan with his female associates. で、特にそのブレンダービンの、女性たちとクリシュナの関係のお話を聞きなさいと。 It says, Idam cha Vishnu. Vishnu can mean Vishnu. イダンとビシュノとありますけれども、ビシュノというのはビシュニュということでもあります。 Someone may say, what's Vishnu doing in a verse about Vrindavan? で、ブレンダービンのその娯楽の活動の中でなぜビシュニュという言葉が出てくるのか、ビシュニュはなぜここに出てくるのかというふうに聞く人もいるかもしれません。The word Vishnu means he who penetrates and enters within everything. で、ビシュニュという言葉は、そのいろいろなものの中にこう入っていくことができるということですね。そういう意味を持っています。 In this context, it means that Krishna expanded himself to be with each one of his gopi associates. で、クリシュナはそのゴーピーたちの相手をするために、一人一人の相手をするためにご自分を、拡張されました。 And then the next word in the verse, Shraddhan Vito Nashrinuyad, and that means that one should hear these pastimes with faith. で、次の言葉はその信念を持ってその娯楽の活動の話を聞かなきゃいけないというふうに言われています。 The word is Shraddha, シュラダという言葉ですね。 and Shrad means the heart. シュラというのはハート、心という意味です。 In the 17th chapter of the Bhagavad Gita, Krishna says that we see the world and interact with it according to the condition of our heart. で、バーガバディギーターの17章のところでクリシュナは私たちは自分の心の状態を通して世界を見るというふうに言っています。 In the material world, the heart becomes affected by one of three modes or the combination of these various three で、 modes. 物質界においてはその人の心というものはその3つの様式のコンビネーションか、あるいはその様式によって影響されて物事を見てしまいます。 If you ask people what they like, they'll tell you what they like because of the condition of their heart. で、例えば誰かにね、じゃああなた何が好きですかって聞いたときには、その人はその人の心の状態に応じて自分はこれが好きなんだというような答えを言うと思います。 And the condition of the heart is a product of one's association. で、心の状態というのは自分が交際している、自分が付き合っている人との影響を受けているんですね。 Krishna says in the Bhagavad Gita, Purusha Prakriti Stohi Bhunte Prakriti Jan Gunam Karanam Guna Sangosya Sarasagyoni Janmasu, that our heart becomes affected by those with whom we associate. で、クリシュナはその私たちの心というのは私たちが付き合っている人がどういう人かというものによって変わってくるというふうに言っています。 When we associate with people who like to listen to country music, then we'll start to like country music. カントリーミュージックが好きな人と付き合えば自分たちもカントリーミュージックが好きになるかもしれない。 If you grow up with people who like mariachi music, then they'll like mariachi music. で、マリアッチの音楽が好きな人たちと交際すれば自分もそういうふうになるかもしれない。 There are unlimited combinations and permutations of sound vibration that are affected by the modes of material nature. その物質の様式によって影響されたさまざまなそういう
質があるんですね、この世界に。And when we hear from people whose hearts are contaminated by Sattva, Rajas, and Tamas, then those vibrations become part of us. そしてこの世界にいるそのたくさんの人たちがタマス・ラジャス、もう一個サトバのその状態によって影響されている。そういう人たちと付き合えば自分の心もそれに影響されてしまう。And so we have likes and dislikes in this world. で、この世の中には自分が好きなものと嫌いなものがあります。But Krishna says in the 17th chapter of the Bhagavad Gita, this is only because of our false identification with the current condition of our mind. で、クリシュナはその17、バガバッドギーターの17章の中で、それは私たちがこの今の自分を、その偽の自分をこれが自分だというふうに思い込んでしまっているからこそそういうものがあるんだというふうに言っています。But when the heart becomes freed from the influence of the material modes of nature, then it attains its real original state, which is pure faith in God, in Krishna. で、その物質の三様式から自由になって、それをなくすことができれば、その、いけない点は、pure faith. クリシュナへの純粋な信頼感、信念というものが生まれます。And the awakening of that pure faith is described in the Chaitanya Charitamrita. その純粋な信念というものを目覚めさせるということについては、チェイタニャ・チャータルミータの中でこういうふうに言われています。Shraddha Shabde Vishwas Kohe Suridanashtra Krishna Bhakti Koila Sarva Karma Krita Hoy. It means a strong faith that just by serving Krishna, everything else is perfectly done and achieved. 強い信念というのは、ただただクリシュナに使えることによって、他のものはすべて手に入れることができるというふうに言われています。And in the context of this verse, Shraddha means to understand that Krishna is transcendental. で、この説に関しては、関連して言えば、そのシュラダというのは、Krishna's transcendental. で、クリシュナは超越的だということです。He's not an ordinary human being. 普通の人間とは違いますね。And that the gopis, his girlfriends, are also not material. で、ゴーピーたち、つまりクリシュナのガールフレンドたちも物質的ではない。Ananda Chinmaya Rasa Pratibhavita Vistavirya Eva Nijarupa Kalavi Goloka Eva Nivasat Yakila Bhuta Govindamari Purusham Tamaham Bhajami. Lord Brahma says that all the associates of Krishna in the spiritual world are expansions of his internal potency. で、クリシュナと一緒にいる人たち、ベンダーブに一緒にいる人たちというのは、クリシュナのその内的なエネルギーの拡張体であるというふうに言われています。And therefore, one should have a clear idea that Krishna is not an ordinary person. だからこそクリシュナは普通の人とは違うんだと。And this can be understood by reading the Bhagavad Gita. で、このことはバガバッドギーターを読むことで理解することができます。And especially the first 9 cantos of the Srimad Bhagavatam. 特にそれからシーマッド・バガバタムの最初の9巻 where one learns to differentiate between love and lust. でそこでもってその愛と情欲の違いが書かれていますね。Lust means that I want to satisfy my senses. 情欲というのは自分の感覚を満たしたいということです。And love means that I want to satisfy Krishna's senses. で、愛というのはクリシュナの感覚を満たしたいと思うことです。And Prahlad Maharaj says in his prayers to Lord Nrsingadev that a devotee is one who understands that by satisfying Krishna's senses, my senses automatically become satisfying. で、プララド・マハラジはナシュンガデーバの祈りの中で、クリシュナの感覚を満たすことで自分の感覚も満たされるというふうに言っています。And in the Bhagavad Gita, Krishna says that we should know that the more we try to satisfy our senses, the more dissatisfied we'll become. で、バガバッドギーターの中でも私たちが自分の感覚を満たそうとすればするほど私たちは不満足になるというふうに言われています。That's good to know.
知ってていいことですね。Ehi samsparshaja bhoga dukkha yoanaya evate adyantavanta kontayanate shuramate Buddha says that the more, as we try to satisfy our own senses, we give birth to unhappiness. 自分の感覚を満たそうとすればするほど、アンハッピーですね。そのハッピーでない状態にもっともっと自分はそういうものが生まれてきてしまう。And Prahlad gives the example of decorating one's face and looking in the mirror. Prahlad Maharajは自分の顔を飾り立てて、そしてその鏡を見るということについて話しています。When we decorate our face, then the reflection, he says, is also decorated. でその自分の顔をね、いろいろメイクアップとかして飾り立てて鏡を見ると、鏡の中の自分もそういう顔に見えますよね。So he's comparing us, living beings, to be reflections of Krishna. で、生命体というのはクリシュナのその反映したものだ。And if you decorate Krishna, then you're automatically だから decorated. クリシュナを飾り立てると、私たちもその飾り立てたようになるということですね。Shraddhambito Nishrinuyad. If we have the understanding that the main cause of bondage and unhappiness in this material world is lust. で、この世界でのその苦しみの原因というのはその情欲であるというふうに言われています。In fact, the whole material world is going on by the power of lust. で、本当に世界中がね、この情欲の力でもって回っています。And it is also in this verse called hridrogam. Hridrogam means this sense of this lust we have is the enemy of the soul. ヒューローガンという言葉がありますけれども、それは情欲のことを指して、それが私たちの敵であるというふうに言われています。So if we have an understanding of Krishna as the supreme personality of Godhead, で、クリシュナが最高人格出身だということをちゃんと理解できれば、and we hear with that faith そしてその信念を持ってそのことを聞くことができると、 Krishna's loving, playful pastimes with the gopis, クリシュナのそのゴーピーたちとの楽しい遊びの遊戯、 and the acharyas say it's not just the young gopis, it's also the older gopis. でアチャーリアたちが言ってるのは、それは若いゴーピーたちだけではなくて、年寄りのゴーピーたちも含めてということ Because で it relates to the quality of their love. というのは、そのゴーピーたちの愛の質にそれが関係しているからなんですね。Then Bhaktim Param Bhagavati Pratilabhyakamam. Not only will the lust in our hearts be vanquished, でそうすることによって、その話を聞くことによって、私たちの心の中の情欲が消えてしまうばかりでなく、 but Bhaktim Param will also attain the highest level of devotion. で献身の心の最高のレベルにまで達することができます。And it says here, Acharina, it happens very quickly. そしてとっても早く、シュリーナというのはとても素早くそういう状態になることができるというふうに言っています。So Chaitanya Mahaprabhu came. One of the three external reasons that he came to the world was to teach about the spontaneous love of the devotees in Vrindavan. チェイタニア・マハプラブがこのように講談された3つの理由の一つは、そのブレンダービンの住民たちのクリシュナへの愛を教えることになります。And he taught his disciples the method by which any person, even starting from being contaminated in the material, a person contaminated by the material modes of nature, could take up the process by which they could attain spontaneous loving devotion. そしてチェイタニア・マハプラブは、たとえこの世界の中でその物質の産業式によって汚れてしまった人たちでさえ、そのチェイタニア氏の教えた方法を使えば、クリシュナのもとに行ける、クリシュナを、忘れちゃった。クリシュナのもとに行けるね、そういう方法を私たちに教えてくださいました。So his chief disciple, Rupa Goswami, その主なその
弟子のルパゴスワミは wrote the Bhakti Rasamrita バッティ Sindhu. ラサムリタ・シンデュを書き下ろしましたけれども、 And he describes how one must begin the process of attaining the goal by following the Shastra. シャストラに従って自分の最終的なゴールに到達しなければいけない。そこから始めなければいけないというふうに言っています。And the order of one's spiritual master. そしてスピリチュアルマスターの命令によって従って。Such following is called Vidhi Bhakti. でそういうふうに従うことはビリバクティと言います。One's motivated by the instruction of Shastra and the Guru. でシャストラとグルの教えにそれを動機としてやるということですね。And Rupa Goswami says, Kriti Sadhya Bhavet Sadhya Bhavasa Saranavida Nitya Siddha Sibhavasya Prakratyam Hridi Sadhyata. That within that Vidhi Bhakti, there's a result ready to come out. In other words, Vidhi Bhakti is pregnant with something that's ready to be born into our lives. でルパゴスワミが言ったのは、そのビリバクティの中にもう何かもっと大切なものがあって、そのビリバクティをやるとそれが生まれてくるというふうに言ってます。Bhava. それがバーバなんですね。Or a natural love for Krishna. クリシュナへの自然な愛です。And Nitya Siddha Sibhavasya means that it's always there, ready to come out. でそれは常に自分の心の中にあって、すぐ出てくる準備ができている。And Prakatyam means it's awakened. でプラカチャというのは目覚めるということで。Where? Hridi, in the heart. In the heart. で心の中で。Sadhyata, by practicing Vidhi Bhakti. ビリバクティを修練することによって。So the kind of Vidhi Bhakti we practice, rules and regulations, is to hear Srimad Bhagavatam. で私たちがやっているビリバクティというのはその規則に従ってやることですけれども、それはその一つはシリマッド・バガヴァタムなどを聞くということですね。In the association of like-minded devotees. そういうような同じような考えを持った人たちとの交際の中で聞くということです。To worship the deity. そしてご神像を崇拝する。To live in holy dham. そして聖地に住む。To chant Hare Krishna. ハレクシナを唱える。And to, what am I missing? Chant Hare Krishna. Did I say that? Yes. Associate with devotees. Yeah. Read Bhagavatam. Live in a holy dome. Live in the dham. Duty. And worship the deity, I already said. So I missed associate with devotees. デボティとの交際を持って。He said by these 5 processes, この5つの方法によって、even if one only has a little connection with them, たとえほんの小さな関係がその5つの方法との関係を持ったとしても、 and even if one doesn't have faith in them, たとえ自分がそれを信頼してなかったとしても、 one will still be able to achieve the result of Vidhi Bhakti, which is that the bhava will awaken within one's heart. でビリバクティのその結果というものがちゃんと手に入れることができる。その結果というのは何かというと、バーバが生まれるということですね。And finally, as a general comment, そして一般的なコメントとして、 without the hearing the specific pastimes of Krishna in the spiritual world, そのクリシュナの特定な精神世界での特定な娯楽の活動を聞くことがなければ、 especially the pastimes he has in Vrindavan, 特にそのブンダーブにおける娯楽の活動ですね。 and it's unlikely that one will develop emotion for Krishna. でクリシュナへのその感情が高まらないかもしれない。 And without developing an emotional attachment to Krishna, then one doesn't achieve the ultimate result of devotional service. そしてクリシュナへのその感情的な執着が高まっていかなければ、最終的にクリシュナにたどり着くことは難しいかもしれません。This is why Narada Muni chastised his disciple Vyasadeva. だからこそ、ナラダムニはその弟子であったビャサデーバをちょっと怒ったんですね。He said, yes, you talked about self-realization. 自分を悟るということをあなたは話してましたと。Yes, you talked about working without fruit or result. で、その過保的な活動の結果がどうなるかということも話してた。But
you didn't give enough Achuta Bhava. でも、あなたは十分なアチュータババのことについて話さなかった。Naishkarmyam apyachuta bhava varjitam nashobhate jnanam alam niranjanam. He said that even if you have Naishkarmyam and Niranjanam, the points I just mentioned a second ago, if you don't have this emotion for Krishna, then nashobhate, it's not pleasing. でそういうふうにクリシュナへのその感情的な思いがなければ、それは完全なものとは言えないと。And unless it's pleasing, then we don't like it. そしてそういうふうに喜びがなければ、Unless it's pleasing to Krishna. クリシュナを喜ばせることができなければ、you don't have nothing. Yeah, 誰もそれをね、好きにはなれない。means also unless it has that element of attraction that's so dear to our hearts. Just like in the material world, everyone wants to hear about man and woman together. その物質界ではね、誰もがその男女の関係のことについて聞きたいと思ってます。だからそういうクリシュナに対する愛情の感情がなければ、You'll notice any movie or novel, it has some kind of romance. でその例えば映画とかね、本でもそういうロマンスがなければ、Any television show, テレビのショ ultimately, ーでもそうですね。there's some tension created by some man and some woman. でそのテレビの中でもその男女の関係でそこでその危うい関係が映されています。People wonder, will they meet each other? People wanna Will the man and woman, when will they meet? その例えば男の人と女の人がいてね、いつ会えるかとかね。Will they fall in love? 彼らはいつ恋に落ちるのかとか。And then the stories that we read say that the man and woman lived happily ever after. で、男の人と女の人が結局一緒になってずっと幸せに暮らしましたとさというお話。But the Bhagavatam tells us in the first 9 cantos, nobody lives happily ever after. しかし、バガバタムの中ではその最初の 9巻のところでは誰も永遠に幸せに生きる人なんかいないというふうに書かれています。So, Bhagavatam then says, Yapada pankacha palasa vilasya bhakta. We have to have this vilas. バガバタムの中にはその私たちはビラッサがなければいけない。Vilas means a kind of enjoyment. ビラッサというのはその喜びというか楽しみの一つですね。The kind of enjoyment everyone gets in the material world by hearing about romance. で、ロマンスのことを聞いて、ロマンティックなことを聞いて、人々が得る喜び。The same romance is there in the spiritual world. 同じロマンスが精神界にもあるわけです。Yet pada pankacha palasa vilasya bhakta karmashrayam gratitam utkartayanti santa. But by hearing about the pleasure of that romance between Krishna and the gopis, then the knot in the heart is cut. でそのクリシュナとゴーピーたちのロマンス、その喜びの話を聞いて、私たちの心の中の結び目がほどけていくわけです、ね。But if one is rikta matayo, means if one doesn't have any idea of Radha and Krishna and their romance. しかし、そのラダ・クリシュナのということを考えることがなければ、その自分たちのロマンスの中でね。Then as soon as there's an urge that comes from the lower modes of material nature, one will be carried away by that. より低いその物質の様式が出てくることによって、それでもってその中に流されてしまう。Even if you're a great yogi. たとえその人が非常に偉大なヨギであったとしても。Like Sarabhi, the Muni who went underwater. I can't remember his name right now. He went underwater and meditated for 10,000 years. で、その1万年もね、水中でもって。Charbori Muni?
ソバリムニ。 Sobari Muni. ソバリムニ。1万年も水中でもって瞑想をしていたんですけれども、 He had very successfully detached himself from the modes of material nature. で物質界の三様式から自分をずっとこう離して瞑想してたんですね。 Underwater, he could not hear the horns honking from で outside. 水の中ではその外で、自動車のクラクションが鳴ってるのは聞こえない。 He couldn't see all the advertisements for the next movie coming out. 次の映画がどういうものかと、どういう映画が映るのかという、そういう広告さえも見れない。 He was enjoying the pleasure of the self, もう自分で一人でいることにその喜びを感じていた。 even feeling some happiness. で、その中でハッピーでさえもあった。 But one day he saw some fish having sex. ある日、その目の前で魚がね、成功をしていたのを見たんです And ね。 he left the water and came out and he got married そして水の中からそのムニは出てきて結婚しました。 to 50 women. 50人の奥さんを持ちました。 Minus all the details. Later on, he thought, what happened? 細かいことを省略しますけれども、一体自分に何が起こったのか。 And Vishwamrita Muni was so powerful. ビッシュ・ブリト・ムニは非常にその力があった人で、 He was a Kshatriya, but he became a Brahmin by dint of his austerities. でクシャトリアだったんですけれども、その自分の苦行をしてブラマンになったんですね。 He also meditated for 10,000 years. 彼もまた11万年も瞑想した。 And he heard some sound while he was meditating of the ankle bells. で、瞑想していた時に、そのアンクルベルのスドンレがちょっと聞こえたんですね。 And just by the sound, it indicated to him material enjoyment. で、その音でもって、物質界の喜びっていうものを思い出してしまいました。 So he dropped his whole practice. そして自分のその修練を全部捨ててしまった。 The Bhagavatam is very clear on this. だからバガブタムはそういうことに対しても本当に明白に言ってるんですね。 Yene Ravandaksha Bhamuktamanina Swayastabhavad Avashudha Buddhaya Aruya Krishna Paramparam Tata Pashantyato Nadrita Yushmadangraya. Unless one has a sense of the enjoyment of one's relationship with Krishna, そのクリシュナとの関係の中の喜びというもの、そういう感覚がなければ、 at some point the material world will call to that person and say, come here. でどんなに一生懸命やってても、そのどこかでね、必ずその物質的な喜びというものが、こっちに喜びがあるよっていうふうに呼ばれてしまう。 And when I was a kid, my father read my brother and I a story. で、私が小さい時にお父さんが私と私のお姉さんにね、お話を読んでくれました。 It was about a boy who found a baby raccoon 小さい子供のタヌキを見つけた話だったん and they です raised him at home. ね。で、そのタヌキをうちで大きくしたと。 He became part of the family そして家族の一員となった。 and they all loved the raccoon. でみんなそのタヌキをね、大好きだったんですね。 But then one summer evening, しかしある夏の夜、 well, they're all sitting on their porch outside. みんなその外でポーチに座ってました。ベランダに座ってました。 Some raccoon in the woods nearby そしてそばの森からそのタヌキが出てきて、 made a little raccoon noise. でラクーンのね、鳴き声がしたわけですね。 It meant, come here, come here. でそのタヌキがこっち来いこっち来いって言ってるような And their 音が beloved したと。 beloved pet jumped off the porch, ran into the woods, and never came back. そしたら彼らがもう大好きで大切にしてたその小さなタヌキがその森のから呼ばれたタヌキの方に入ってもう飛んでいってしまって帰ってくることはなかった。 And my brother and I were so sad. で私のブラザーね、お兄さんと私もとってもその話を聞いて悲しみました。 So if one doesn't have a higher taste for the loving affairs of Krishna in the spiritual world, then one will eventually be called by the material world. そういうふうに精神界でのクリシュナとゴーピーたちとのその愛情の関係のより高い味わいというものを持ってなければ、いつかはやがてはその物質界の喜びにまた呼び戻されてしまう。 So Chaitanya Mahaprabhu taught this method of hearing about
hearing from the Srimad Bhagavatam. ですから、チェイタニア・マハプブはこのシュリマッド・バガバタムからの話を聞くという方法を私たちに教えてくれました。Srimad Bhagavatam is so powerful that it captures our hearts. でシュリマッド・バガバタムはとても力があるために私たちの心を魅了させます。But more importantly, it captures Krishna's heart. それ以上に大切なのは、クリシュナの心をも魅了するということです、ね。Because Krishna is submissive to the love of his devotees. クリシュナはクリシュナのディボーティーに非常に従順です。And the Bhagavatam says, when you hear Srimad Bhagavatam, then Krishna won't leave your heart. でバガバタムでもクリシュナの活動を聞くことによってクリシュナはあなたの心から離れないというふうにも言っています。Because the Bhagavatam really is about Krishna's internal potency. というのはバガバタムというのはクリシュナの内的勢力、内的な力のことについて書かれているからです。It's ultimately pointing to the love of Krishna with his most intimate associate. で最終的には終局的にはバガバタムというのはクリシュナとクリシュナのもう本当に最愛の仲間たちのことが書かれているからです、So even Krishna is attracted to hearing that. だからこそクリシュナもそのことを聞くことに魅了されるわけです。So Chaitanya Mahaprabhu told Vyankatabhata. チェタニア・マハプブはヤンカタパタにいました。Vyankatabhata was he was a devotee of Lakshmi Narayan. 彼はラクシミナラヤンのディボーティーだったんですね。And this is in South India. 南インドの話です。Mahaprabhu stayed at his house. マハプブが彼の家に滞在しました。And Mahaprabhu one day in a light-hearted conversation with him said, why is it that your Lakshmi Devi wanted to leave Narayan and try to join Krishna in the rasa dance? でそこでちょっと軽い気持ちでね、軽い話の中でチェタニア・マハプブが彼にラクシミデービがね、そのナラヤンから離れてラサダンスに参加したかったのはどうしてなんだろうねっていうような話をしたんですね。And Vyankatabhata said, well, you're my teacher, please tell me. ビアンカタパタはね、あなたは私の先生じゃないですか、私にその理由を教えてください。And Vyankatabhata said, well, actually, there's nothing wrong with it because Lakshmi is the husband of Narayan, and Narayan and Krishna are the same. There's the wife of Narayan, and Narayan and Krishna are the same person. ラクシミはそのナラヤンの奥さんだと。で、ナラヤンはクリシュナと同じ人なんだから、それは全然問題ないと。So Mahaprabhu quoted the Bhagavatam. He said, Nayam Sukhapo Bhagavan Dehinam Gopika Sutta Gyaninam Chap Abhutanam Yata Bhakti Matamriha. That there are many methods to try to reach Krishna. で、そのチェタニア・マハプブがバガバタムを引用して、クリシュナにたどり着くさまざまな方法がありますということを話した。Like trying to become a jnani. 例えば、ギャーニになる。Or yogi. あるいはヨギになる。He said, what to speak of the materialistic people. あるいはその物質的な人々は言うまでもあります。And he indicated all the different kinds of ways people try to become happily situated in the world. でそういういろんな立場にある人たちがこの物質界の中で幸せになろうとしている。Or to understand God. そしてto understand God. そして神を理解しようとするために。But he said, all of these are inferior to the practice of devotional service. しかしそのいろいろ人々がやっていることっていうのは献身奉仕に比べたら非常に劣っています。And specifically the kind of devotional service that's done by the residents of Vrindavan. 特にその献身奉仕って言ってもヴェンダービンの住民たちによって行われている献身奉仕ですね。それよりも劣っている。So the practice that we have of hearing Bhagavatam every day. で、私たちがやっている修練、例えばバガバタムを毎日聞く。And the other processes that we mentioned before. そして前に言ったようなさまざまなその方法です。私たちが修練している方法です。Will are eventually meant to bring us to the point of having attraction for Krishna.
で、その修練をしていくと、やがてはクリシュナに惹かれるようになる。And it's only by that attraction by which one can naturally and without effort give up the attraction to the material world. でそういうふうにクリシュナに惹かれるようになって初めて、もうおのずから物質界への喜び、楽しみへの執着というものが消えていく。Om Tato Sato. Someone has their hand raised. Ananta? Someone has their hand raised. Hare Krishna Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Please explain Guru Maharaj. Thank you for the wonderful class. It's very, very uplifting. There are many points that touch my heart. Like one point was like you mentioned the process of association, and you mentioned different modes of natural nature. In Nectar of Instruction, Rupa Goswami said that Shangotayaga Shatabritta Sharavi Bhakti Prasiddhati. But you mentioned that if we associate with lower modes of material nature, and the people with lower modes of material nature, then our consciousness is definitely going to be contaminated. But mostly in our day-to-day life, even if we understand like this association is not congenial for my spiritual growth, but I cannot leave that association for some reason. So what shall I do in that point of time for me?今日のお話の中で、その物質の三様式のそういう様式のにある人たちとの交際の中でもそういう影響を受けやすいと。でも、そういう影響、そんなにいい影響を与えない人たちとの交際、そこを抜け出すことができなかったら一体どうしたらいいんでしょうかという質問ですね。Well, if you chant your rounds and you read Bhagavad Gita, で、自分のその世代を皆をちゃんと16章とかね、唱える。そしてバガバッドギーターを読む。you'll see the difference between that which is material and that which is spiritual. そうすることによって精神的なものと物質的なものとの違いが分かるようになります。And that's what happens when one practices devotional service. で、献身奉仕を実行しているということ、それによってそういうことが起こるんです。Vasudeve Bhagavati Bhakti Yoga Priyojita Janaya Yashuvayaragyam Gyanam Chayara Haitukam. It's natural when you do devotional service that you have a higher perspective of the world. で、その献身奉仕をすることによって、その世間を見る目がね、よりこう高くなるっていうのはもう当然そういうことが起こるわけです。And when you have that higher perspective, even though you're interacting with people who are dedicated to the material world and who are absorbed in the modes of nature, you'll see what's good for you and what's bad for you. で、そういう目を持ってみたら、この物質界で三様式に影響されながら物質世界にどっぷり使っている人との交際があったとしても、じゃあ何が自分にとっていいものなのか、何が自分にとって良くないものかということをちゃんと識別することができます。And you'll feel naturally satisfied from doing your 16 rounds. そして自分の16章を唱えたりすることによって、もう本当に自然と心が満たされてくる。Just like when you eat a good meal, if somebody offers you something else, then you don't want it. で、例えばね、美味しいものをたくさん食べたら、他のものが来ても、もうそれは欲しくない。それと同じようなことです。Whenever Nirakula and I travel, we always bring nice prasadam with us. で、ニクラさんと私が旅行するときにはいつもね、その美味しいプラサダムを持っていきます。Travel, the word comes from the word travail, which means to suffer. その旅行するトラベルというのは、その苦しむという言葉から来てるんだそうです。But because we have nice prasadam when we travel, we feel happy. でも旅行するときにその美味しいプラサダムがあるからハッピーになる。And when we're sitting on the airplane having our nice prasadam, we look around and see other people are eating really what looks to us as horrible kind of things. その飛行機に乗ってね、そのプラサダムを食べていて、周りを見回すとみんなもう
本当に変な食べ物ばっかり食べてると。And when they come to us, and they always do, and say, "Will you take some of our food?" で、フライトアテンダントの人とかが来ると、私たちの食べ物をね、ちょっと食べてくださいと。We say, "No, thank you. No, thank you." No, they said, so. Then would you like something? Take something. Oh, They say, I "Yeah, see. eat." You know, Take. take. CA さんが来るときにね、こういっぱい食べ物があるから、これで食べてください、食べてくださいって言うけれども、私たちはいつも No thank you と言いま And they す。 say, "Well, how about just 少しだけうど do んですか this, that?" And we say, "No, we don't want anything." で、あれ何にもいらないです。 And we really don't want anything 本当に何にもいらないから。 because we have a big bag of prasada. 私たちは大きなプサーダの袋を持ってるわけですから。 And so Bhagavatam says, Bhakti Parishanu Bhava Viraktiranyata Traisha Trika Ekakala Prapadyamanasya Yatashnaka Tushti Pushti Shuddha Payonugasam. When you're full, when you eat food, you don't want anything else. で、バーガーの中でも、本当にたくさん食べて、もうお腹いっぱい食べたらもう他には何もいらない。 So when we're full by chanting Hare Krishna and hearing the Bhagavatam the Bhagavad Gita as it is in the Bhagavatam, then whatever other people offer us in the way of association or ideas, we just look at it and say, okay, no thanks. Yeah, no. それと同じように、そのチャンティングをしたり、バガバタも聞いたり、シマルバガバギーターを聞いたり、シマルバガバタも聞いたりしていると、もうそれで十分に満足しているから、他の何もいらなくなる。他の人が何かをこうあげるよと言っても、それはいりませんね、おサンキューって言えるようになる。And how to do this is mentioned in the Bhagavatam. でそれをどういうふうにするかということも、バガバタの中には書いてあります。 Narada Muni taught Krishna's father, Vasudeva, all about Varnashrama. ナラダムニはクリシュナのお父さんであるバスデバにバルナーシュラムのことについて話しました。 In the end of the 7th canto. 7巻の最後のところです And he ね。 says if you're a person who has to work in the world, で、この世界の中で、仕事をしていかなきゃならない人。 then you deal with the material world. そしてそういう人は物質世界とこういろんなやり取りをしなきゃいけない。 But you do it officially. でももう国家的にやるわけですよね。 Here, bring us the Kitara file. You say, yes, sir. Very well, sir. Here's your file. で、例えば上司がね、この書類を持ってきなさいと言ったら、そしたら、はい、はい、持ってきますって持ってきますよね。 But it's only official. でもそれはもうなんていうの、正式な公式なことであって、 You're not really associating. You're just それ doing は your job. 自分が交際してるわけじゃない。ただ仕事をしてるだけですね。 So there's an old saying that you should never shop while you're hungry. お腹空いてる時にね、買い物に行ってはいけないっていうふうに言われてます。 Because you'll put in a bunch of stuff you don't need. で、お腹空いてる時に買い物に行くと、もう自分が必要ないものまで買い込んでしまうから。 And when you get home, your wife will say, we didn't need that. We already had that. で、そうやってお家に帰ると奥さんにね、こんないらないものまで買ってきてって言って怒られてしまう。 And if we don't feel inwardly satisfied when we go out in the world, then we'll also take in all kinds of stuff we don't need. だからそうやって自分の心の中が本当に満たされていないでハッピーになっていなければ、外に出た時にもう本当に不必要なものをやっぱ自分の中に取り込んでしまう。 Om Tato Sato. Any other comments you'd like to make? I'd like to hear any comments about the verse that the devotees would like to make. Well, I like the verse you quoted from the Bhagavatam, Vidunati Saritsatam, that Krishna's in our heart as our dearmost friend, and he helps remove the clouds of ignorance that are preventing us from seeing what's already there. で、バイシェーカプラブが、引用したバガバタの説の中でね、そのクリシュナは私たちの心の中にいて、そしてもうすでにこの自分の心の中にいるんだと。で、私たちの不必要ないろんなものを心の中からこうなくしてくれる。I'd like that to be my meditation for the rest of the day.
というその説がとてもね、気に入りました。で、今日一日そのことについて瞑想してみたいと思います。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。Other comments? Thank you very much, everyone. 皆さんどうもありがとうございました。終わりました。終わりましょうか。It's 7:45. 7:45. Yeah, that's pretty good. Dear Srila Prabhupada, dear Sri Chaitanya Mahaprabhu, シラバウバチェチェタネ Sri Sri Nitai Gaur Sundar, Sri Sri Radha Govinda, Jagannath Baladev Subhadra, if you so desire, よろしければ please act as the Vidunoti within our heart. 私たちの心の中のビズノーティとして、働いてください。Removing any obstacles で、私たちの心の中の障害物を取り除いて、 and showing us what's most important in our lives. そして私たちの人生の中で何が一番大切かを見せてください。 Please let us develop an attraction for hearing the Srimad Bhagavatam. そしてシーマッバガウタムを聞きたいと思うその力を与えてください。 In the association of devotees. ディボティとの交際の中で Thank you for considering our request. 私たちのそのリクエストを考えていただいてありがとうございます。 Everyone agrees with this prayer このお願いに、同意する人は in whole or in part. でその一部分でもいいですし全体でもいいですけれども Please unmute and say Hare Krishna. でアンミュートにしてハレクシナと言ってください。ハレークリシハレナクリシナハレクリシナハレークリシナ。ハレークリシナ。ハレクリシナ。ハレクリシナ。 Hare Krishna. Lord, pray. ハレハレ。ありがとうございました。ありがとうございます。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。ハレクリシナ。オムタトスト。